Hop, alors là c'est une petite vidéo. Je fais voir exactement ce qui s'est passé la dernière fois. Je regardais les précédentes vidéos. Il y avait un morceau de charpente qui était complètement mangé par la mérule. Donc là en fait on a remplacé les morceaux qui étaient, comment dirais-je, contaminés par le champignon. Voilà, plus un traitement fongique par-dessus. Et là, c'est nickel, c'est reparti. Voilà.